Lugupeetud daamid ja härrad ja muud maskrefterid. Käes on ajalooline hetk. Nimelt ma avastasin seda, et kui sa paned mängu pausi peale, siis sa saad sisse välja zoomida. Ei, tegelikult on üks väga oluline asi, mida ma tahan teile näidata. See on väga oluline ja see on väga tähtis. Vaadake seda. Vaadake, mis ma teen. Skillid. Carpentry skill 2. Ma olen nüüd level 2. Nägite? Oi, vajutsin escape'i kogemata. Näitan uuesti, ka pause ja saab zoomida. Nii, mis tähendab seda, et selles episoodis Märt proovib hakata ehitama. Ja kogu selle ehitamise juures on nüüd üks asi, mis on vaja kindlasti kohe ära teha, on see, et kõigepealt ma panen ära sae, sest et ma ei taha praegu saagida, vaid ma tahan vastupidi ehitada. Ma haaran haamri ja ma haaran naelad. Ja mis ma nüüd teen, on see, et ma võtan üles selle sledgehammeri siit. Sest et ma teen nüüd midagi väga olulist. Ma võtan sledgehammeri kahte kätte. Nagu näete, ma tõin ka planke juba tuppa. Nagu ma siia juba panin juba neid enne, aga siin on nüüd neid planke veel. Ja mis ma tahan teha, on see, et ma igaks juhuks huvi pärast. Nagu te näete, et siin on, nüüd ma saan build wall ja ma saan ka ehitada. Ja window frame saan ehitada ja ma saan, noh, nüüd on hästi ühesõnaga. Nii, siis nüüd mis ma teen on see, et ma lähen selle jaburalt suure, nagu andke andeks, aga no see kuvalda on noh, lollakalt suur. Nii, ja ma lõhun ära selle treppi siit. Ma lõhun selle treppi siit nüüd lõpuks ometi välja, sest et seda treppi ei ole siia vaja. Nii. Teisele korrusele ei saa enam, sest et milleks minna teisele korrusele üldse. Ja täpselt samamoodi ma lõhun maha selle seina siit. Sest et seda seina on praegusel hetkel liiga palju. See tähendab seda, et kes nagu mäletab, siis ma rääkisin, et ma tahan teha nüüd siukse lahenduse, et teisel korrusel tuleb köis esimesele. Mis tähendab seda, et kui zombid on näiteks esimesel korrusel, siis on elu hästi ilus ja tore, sest et nad ei saa mitte kuidagi teisel korrusel ja esimesel korruselt. Tegelikult vist võin selle kõrra lõhkuda. Proovime suva. Nii, lõhume selle seina ka ära. Ja see sein nüüd siia peab jääma, sest et ma tahan siia teha selle köie. Ja nüüd on loomulikult nüüd kindlasti inimesed küsivad, et aga märk, kuidas sa nüüd välja saad. Ja siis vastus on see, et ma tahan minna aknast või uksest. Aga ma lõhkusin nüüd ära oma selle treppi, mis tähendab, et ma ei saa üles minna. Aga samamoodi ma ei saa praegu välja sellepärast, et mul on siin olukord, mille nimi on see, et uksed ja aknad on kõik kinni löödud. Sest tegelikult on siin nagu see mõte, et võibolla ma saan, mul on kõht reegilt tühi. Söö kõik ära. Siis tegelikult siin on see point, et ega ma ei mõtle asju läbi, kui ma neid teen. Ja siin ongi nüüd see, et ma pean ühe ukse lihtsalt barrikaadid nagu, ma pean barrikaadid taastama. Kõigepealt ära võtma pärast taastama. Nii, kõigepealt vaatame, mida meil vaja läheb, et teha see window frame. Meil läheb vaja 4 planku ja 4 naela. Meil on siin plank küll. Et näiteks, kui ma võtakski endal koti planke täis praegu. Võtan koti planke teis, siis ma ei pea muretsema. Ja hästi ette vaatik peab olema, ma ei kukuks alla, kui ma lähen nüüd ülemisele korrusele. Aga noh, see ei ole nii suur probleem sellepärast. Ma võtan ka, et 4 planku praegu. Sest et... nii. Kas ma just peab kuulsin midagi? Ei, ma olen lõelakas vist. Sest tegelikult mul tekib see küsimus, et kui ma olen... Ei, unbarricade ikka. Nii. Tegelikult mul on praegu see probleem, et ma panin nii ukse... Nüüd ma saangi nagu proovida ka, et mis nüüd juhtub, et... Kas ma saan teda väljaspoolt unbarricade ka? Sest et ta on praegu... No jah, ma olen lihtsalt enne onavatult rumal, muud mitte midagi. Või kui teete, et Sten praegu vaatab seda Let's Play'd ja naerab... Nii. Ma löön selle ukse maha. Mis on tegelikult hästi halb asi, mida teha, sest et... mul on ohtlik seis ka praegu.
Ma paneks plangud praegu maha, need neli planku. Nii, üks kukkus ära juba. Nii, uks on käes. Ma saan ehitada uue ukse, et see ei ole nagu praegu probleem. Ja mis ma nüüd saan teha on see, et ma lähen siit ülesse. Et see muidugi ukse lahti. Nii, ja nüüd siin on nüüd see ohtlik olukord, sest et siit võib alla kukkuda, eks? Ja nüüd ma proovin, kas ma saan ehitada see window frame'i. Window frame, sest et plangud on siin, unpackime neli planku. Kas meil oleks sisse meid troppida äkki või? Sest et see on see esimene, olgu, nii. Sest et nii kogu kui sa neid unpackid, me võiksime teha nagu sihukese... Sest ma ei mõelnud läbi enne, kui ma tööle hakkasin, et tegelikult oleks võinud natuke ette valmistada seda kõike. Samas uksed olid kõik juba kinni löödud. Mis me sellest räägime praegu? Window frame. Nii, nüüd ma peaksin saama ehitada siia window frame'i, kui ma nüüd õigest aru saan. Nii. Nii, ja nüüd ma ehitasin siia window frame'i, mis tähendab seda, et nüüd siit on ohutu just kui nagu liigelda. Küll aga siin on nagu see probleem, et ma ei saa siit praegu mitte kuidagi alla. Samas mul on sheet rope'i ja mul on naelu ka, eks? Et kas ma saan praegu? Ei, praegu ei saa. Kas ma saan nendest teha? See mul on ühte sheet rope'i veel vaja. Mul on pluus, mida ma ei kanna. Nii. Add sheet rope. Climb through. Nii. Ja nüüd meil on põhimõtteliselt olemas nagu trepp või nii. Aga me oleme natuke jumakad ja tekitasime olukorra, et meil ei ole praegu seda ust. Siis selle ukse me parandame niimoodi, võtame sheetiga kätte. Selle ukse probleemi tegelikult me saame lahendada, kas siis... No isenesest me saaksime teha siia uue ukse nii kui nii on ju. Või teha nagu siia ehitada siia sein hoopis. Mida me vist ei saa teha? Asam ikka. Sest tegelikult võibolla ongi parem ehitada siia sein praegu. Kus lihtsalt see sein jääb hästi halb välja, sellepärast, et mul on hästi madal skill. Aga põhimõtteliselt ma oleks saanud ka teha ukse, aga kuna ma siit nii kui nii ei käi, siis sama hästi ehitan siia seina. Et põhimõtteliselt on see just kui nagu mingisugune lahendus või nii. Et sama hästi võiks tegelikult selle ukse siit ka maha lõhkuda, kinni ehitada, mida iganes. Nii, aga korra nüüd mõtleme, mis seis meil siin on. Et tegelikult seda seina ei ole siia ka siis vaja ju. Sest et ma saan siit üles ronida, see on keset tuba on see, nagu ma, kui ma nüüd õigest aru saan. Kohe vaatame. Climb through, ma lähen siit alla, on ju. Ja siis tegelikult see ongi kusagil siin õhus või nii, et tegelikult seda seina ei ole siia vaja, sest et see sein ongi nagu üle liigne praegusel hetkel. Et ma loon selle seina ka maha siis juba. Destroy. Aga ma ei saa ainult seda seina lõhkuda, jah. Siis ma lõhun selle seina siit ka maha. Siis ma ei hakka praegu, siis jälle mõtet. Nii. Ja selle sledgehammer on equipime. Ja panemegi põrandele ta ka, sest et mis ma ta kõike siin teen. Okei, see uks auk on hästi kole, aga no saame hakkama vist. Ja carpentry skillil ei ole tõesti meil praegu seda multiplayerit, aga samas ma olen selle intermediate läbi lugenud. Kas see tähendab, et ma pean lugema ta uuesti läbi või? Või ma saan lihtsalt... Aha! Lihtsalt ma pean ta uuesti läbi sirvima. Sirvin ta uuesti läbi ja siis mul on multiplayer 5 ka.
Mis tähendab, et ma saan nüüd Carpenter Experience'i 5 korda kiiremini. Ma oleks võinud seda raamatut enne sirvida muidugi, kui ma hakkasin siin tegelema muude asjadega nagu ehitamine. Aga samas, nii kui nii ma pean hakkama ehitama see asju juurde. Näiteks siin on üks nurk, kuhu võiks ehitada midagi ju juurde. Näiteks, mida võiks meil vaja minna? Tool, no veits mõtetusi. Neid ma ei saa ehitada, näiteks ma saan kata vihmavett koguma, neid läheb kindlasti vaja ühel hetkel. Riiulid, tegelikult oleks vaja riiulid küll teha ühel hetkel. Samas, uks, põrand, mööbel, aed, ma saan millegi pärast aeda teha, suhteliselt kasutu. Tisenesest teid riiulid on ju mõte vist. Ja kasti ma ei saa teha, sest mul on karpendri selleks 3, aga ma saan selle 3 varsti, kui hakkame double shelfe tegema lihtsalt. Paneme riiulid kuskile, kus neid võiks vaja minna. Näiteks, tegelikult terve see sein võib olla riiulid ja täis, siis ma võin hakata siia ladustama asju. Riiulid double shelfi tahavad saada 2 planku. Mulle on, oh, näed, olemas. Võtame need 2 plank ülesse ja ehitame kohe siis riiuli. No, ma ei saa aru, miks mu tegelase igav on. Tüüp, sa ehitad asju. Ära palun virise. Nii, noh, siia näiteks riiulid. Nõndaks. Tataa! Palju siin planke on? 10. Võtaks, kus on 2. Näiteks need. Võtame, et ehitame ikka kohe veel. Selles mõttes ei ole mõtet siin tagasi hoida. Nii. Ja teised või. Tegelikult samas ma olen natukene mures ikkagi selle ohutuse pärast. Ma mõtlen, et zombid saavad kuskile sisse ja nii edasi. Et kas siin ei ole lülitit või? Aitäh. Et me võiks tegelikult ju teha juba sellise asja, et näiteks võibolla kas teha seda episoodi väliselt või episoodi siseselt. Okei, see on minu magamistuba nii kui nii, on ju. Nii. Las see olla praegu. Aga näiteks see tuba lõhuks välja selle voodi ja teeks siia nagu mõnes mõttes nagu lao. Ja hakkaks siia asju sisse tassima. Mingisugused asju nagu veel. Või näiteks mul hakkas kohe mõte teiega tööle, et siin on mingi, no see on mingi pahn kõik. Selle võiks tegelikult välja prügikasti visata kõik. Välja arvata bath towelid, aga hairsprayd vist läheb vaja, sellest saab legitet võibolla teha. Aga no mingi uulepulk, mida ma, üldse, miks mul on uulepulk siin? Mida ma teen sellega? Värvin uuli või? Nii, bleach, puhastusvahend. Liigutame sellega siia kappi. Meil on nagu mingi kesakuna kappi sisu, eks? Aga samal ajal, kas mul ei oleks lihtsam teha näiteks? No näiteks, ehitada siia. Siis sama, riiulid, panna siia riiulite peale asju. Nii, palun väga, meil on siin nüüd riiulid. Panna need riiulid üldse mahutavad. 50, see on päris palju selles mõttes. See on tegelikult päris normaalselt. Et haarame kohe ja paneme mingisugust juraanu. Sest et siin isenesest meditsiin, et minu point on nagu selles, et ma koliks üles elama nagu kogu täiega kööke pesi argoinult olla, et aga kus ma saan bath towel, no see make sense ja kas ma saan jep ma koliks üritan pihta saada. Nii, climb through.
et ma teeksin, võtaksin veel kaks planku endaga kaasa ja ma teeksin üles riiule juurde, sinna vannituppa ja koliks kogu siis arsti nii-öelda osakonna, nimetakime seda siis arsti osakonnaks, et nagu see, mis siin on, et koliks selle kõik siit ära, jätaks siia mingist pahna ainult alles. Bleach on meil üleval nii kui nii, on ju. Bath towelid võib vaja minna, samas võib ka bleachid ja pesu vahend ikkagi. Ja siis on siin unnikus arsti asju. Kõige tähtsamad asjad on kindlasti nõelad ja pinsetid. Võtame kõik pinsetid vahet jälle. Siis võtame kaasa vitamiinid. Põhimõtteliselt ikkagi vist kõik asjad võib kaasa võtta. Valuvaigistid. Unerohtu otseselt nagu vaja ei lähe, et selle võtame viimasena, kui mahub, sest et mulle tundub, et ei mahu väga palju asja rohkem. Plaastreid. Nii, nüüd on kõik teis. Ja mul on, kuna mul on planke ka, siis ma saan ehitada. Et kolikski lihtsalt, kes veel ikkagi aru ei saa. Põhjus, miks sa seda teha tahan, on see, et miks ma tahan siia kolida need asjadega ülesse. On sellepärast, et juhul kui zombid murravad, mingi suurem hord murrab mul alumisel korrusel rakendise sisse, siis tekib mul see pluss, et mul on kõik asjad üleval ja nad ei saa mitte kuidagi ülesse, sest et mööda köid nad ülesse ei roni ja siis on põhimõtteliselt puhtalt hästi ohutu on elada siin. Ehitad ikka siia nüüd või? Jah. Nii, nüüd ma saan, sellest saab siis minu see riiul, kus kohas on kõik need. Siin on küll kaks riiulit ma panin, aga ma teen esialgu panen kõik ühte riiulisse kõik meditsiiniasjad siia. Ja tweezers. Või teeks niimoodi, et ma hakkan üle mõtlema, ma tunnen. Paneks kõik igasugused arsti riistad siia. Ja siis näiteks siia riiulisse tuleks haavapuhastus. Siukene asi. Lihtsalt. Igasugune haavapuhastus toimub siin. Siin me puhastame haavu. Mis tähendab siis ka just nimelt nii-öelda neid igasugused kattenpoole ja sidemed võibolla ka siia vä? Või paneme sidemed siia? Ei, need on juba siin. Teoreetiliselt võiks sidemed ka panna siia. Aga vitamiinid ja asjad võib ka siia panna. Sest ma arvan, et keegi ei pane seda otseselt pahaks. Sest et nii kui nii tegelikult loogika järgi, kui ma tulen siia, siis ma saan mõlemat riiulit nii kui nii korraga kasutada. Nõnda moodi. Siia tuleb juurde see. Ja ma tõin natukene valgendid ka, et juhul kui hambad ei ole päris valged, siis varsti on. Nii, aga millegi pärast on meil tüübil igav, sest et ta on imelik inimene. Nii, loe vahepeal üks raamat läbi, loe see raamat ribadeks ja siis kas mul on, pean uue söögiga tegema vahepeal. Hästi kasutusöök, korrundavad, kas hakkab halvaks minema või? Toit ei säili edam kaua. See on hästi, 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 hästi halb. Aa, ja ongi, toit aga valvaks jõnevad, et sa. Sest et näe, pork chop rotten, ehk siis mädanenud, ehk siis halb. Sõmi jogurt ära siis. Sest põhimõtteliselt on, mu karakter peaks sööma ja siis minema magama. Nii. Climb sheet rope. Et seda mäng on kindlasti palju parem kui sõbraga mängida, sest et te saate teha niimoodi, et sõber on see, kes hoolitseb sellest, et üks sõber teeb süüa on ja teine samal ajal tassib asju, kolmas sõber võibolla siis ehitab maja suuremaks, et kindlasti on nagu selles mõttes nagu mitmekesi seda mängu nagu parem mängida. Nii, climb through, lähme uuesti alla tagasi.
Aga nüüd prooviks, ma ei ole nagu... Mul on cooking pot, on ju. Siis mul on sheet, mida mul tegelikult ei lähe üldse vaja praegu. Rebime ta tükkideks hoopis. Nii. Ja siis... Kas söögi tegemine? Kas päris elus on sama lihtne süüa teha? Või ei. Kas siin mängus on sama lihtne süüa teha kui päris elus? Et ma võtan lihtsalt panni kätte. Nii. Ja panen prepare stir fry, et ma saan nagu või kuidas see ei, mul vist ei ole panni vaja selles mõttes, või kas stir fry on parem kui proovime stir fry, mis võib stir fry peale minna, paneme pork chop. Kõik asjad on fresh, ma näen. Kõik liha on nagu fresh. See bacon ei ole fresh. Mis tähendab, et me kasutame seda. Nii. Ja me saame nüüd see lisada. Kapsas on hästi kasutu asi. Aga paneme ta siis sisse ära, sest et teda eraldi süüa on ilmselt veel kasutum. Ma saan veel kapsast lisada, aga ma arvan, et see on liiga palju kapsast. On veel mingi asi, mis ei ole nagu väga värske. Redis ei ole nagu väga värske. Nii. Ja ma ei tea, ma nagu päris elus sukiini on minu arust nagu suhteliselt jäle asi. Mulle nagu ei meeldi sukiini absoluutselt. Nii, mida veel panna? Minu arust peab olema sibulat toiduses. Ma tean, sibul on värske, aga noh. Ja siis teine asi, mida ma tegelikult vihkan, on eggplant. Ma ei tea, üks on baklažaan ja ma ei tea need teile eriti nagu vahet. Enam, mis võttes enam? Märt, millest sa räägid? Nii, paneme selle siia ja paneme ahju käima, tööle, käima, tööle, käima, tööle. Nii, ja paneme aja kirminud tiksuma. Aha, stir fry on valmipästi kaua seda sõnaga. Okei. Okay. Nii, ahi välja ja võtame selle endale kätte. Juhu, tegin süüa. Pläust sai otsa, enne. Sõk. Enne seda paneme tühiku. Sõk. Nii, sööme ära sest ühe neljandiku. Vaatame, kuidas see mu kõhtu teidab siis. Oo, üks neljandik juba annab väga korralikult. Teeb kõhu väga täis. Mis tähendab seda, et stir-fryst iseenesest jätkub päris kauaks. Et iseenesest nagu selle retsepti võib nagu meelda jätta või nii. Sest et tegelikult mul on panne veel. Mul on veel panne. Oli ju. Mul oli ju panne rohkem kui. Ja ma saan stir-fryt tegelikult veel teha, kui ma tahan. Aga ma ei tea, kas ma nagu vaatame korra seda liha olukorda, mis siin toimub. Et see hakkab nagu ikkagi alvaks minema minu arust. Meat patty hakkab nagu alvaks minema. Et kas ma saan meat pattyt prooviks lihtsalt? Prooviks. Kuna ma ei tea, õpime koos. Proovime sõikust asja. Paneme meat patty siia. Ah ju. Ja küpsetame meat patty läbi. Ja see on nagu fresh. See kõlb enam üldse süüa. Mädanenud. Süüa see ei kõlba. Korndoogidest on kahju, et need nagu alvaks läksid. Nii, kaua see meat patty siin nüüd valmib umbes? No piisavalt kaua, et ma juban veel vaadata ringi natukene. Kas on näiteks mingit asja veel, mida võiks... Sest et need asjad, ma saan aru, need ei lähe siin pahaks, sest et nad on nagu sügav külmutatud. Aga kui ma võtan ühe tüki peekonit ja ma lisan selle peekoniga siia, et nagu küpsetame, põhimõtteliselt selles, et ma küpsetan läbi liha enne kui ma teen autist, ma tahan näha, kas nagu midagi juhtub ka sellest või ma lihtsalt kujutan endale asju ette nagu tavaliselt. Nii. Nii. See on nüüd valmis. Nii. Võtame selle kätte
Ja siis on meil siin meat patty, mis saab kohe valmis. Sain leveli jälle. Nii, meat patty on cooked. Ja nüüd on tõe hetk, kas ma saan lisada need asjad cooking potti, kui ma tahan teha hautist. Et äkki on hautis parem, kui liha on küpsetatud. Sest et noh, tegelikult kui me nagu räägime reaalsest maailmast, siis ikkagi liha võiks nagu enne nagu läbi küpsetada, kui sa seal hautisesse paned. Nii, stew. Ja vaatame, kas ma saan. Bacon uncooked. Siis vist ei saa või? Kas tõesti ei saa või? Sest see on sellise olnud natukene nõme. Sest et see... näe, meat patty cooked saab ikka. Yes! Super. Aga kas mulle... meat patty saaks tegelikult veel lisada. Teeme selleks lihase värgi, siis lisame meat pätit juurde kaks tükki. Nii, ja aga kas siis peekoni saab ka panna ikka, jah, siis ikkagi saab, väga hea. Toidu saab läbi küpsetada ja siis lisada seda toidule kapsast. See kapsas on naeb mind nervi. Aga. Ma tean, kapsas on hästi mõtet, aga samas ma tahaks tast reigelt nagu lahti saada. Ja siis üks redis, mis siin mulle siin veel alles on. Aga point on selles, et mul hakkab söök otsa saama. Ja ma ei ole maha ka istutanud teil toitu, nii et tegelikult kõik on metsa nõme. Ja teeme siis veel süüa. Nii. Minu muidugi väga huvitab, kuidas see... nii, turn on. Millegi pärast hakkas tüübilele igav, ilmselt sellepärast, et ta on meidi vinguda. Sest ta läheb, loeb kiiresti ajakirja, ribadeks, ja tuleb see tagasi. Ja siis aeg läheb hästi kiiresti tema ajaks. Issand, tõesti, see küpseb päris kaua. Stew. Nii. Ja hunger minus 50, kui see küpsetatud saab, siis on minus 65. Turn off. Ta vist väga suurt vahet nagu ei teegi. Aga nagu sellise realismi mõttes on see nagu tore isenesest. Paneme sellele ka teise nime siis. Paneme sellele asjale nime ära ja siis ongi nagu liha hautis jääb liha autis. Mulle ei ole praegu mõistust nii palju, et... Ei, Märt. Mulle ei ole praegu nii palju mõistust, et sellele mingit tabavat nime panna. Nii. Mul on rohkem süüa. Samas ma peaksin tegelikult kindlasti tegelema sellega, et toitu nagu ette ka valmistada natukene, sest et siin hakkavad toidud halvaks minema, ma näen. Ja see on tegelikult hästi nõme. Näiteks selle mutton chopi peaks tegelikult ära lõikama poti sisse toppime. Selle peab ära viskama, tegelikult. Aga seda kõik ilmselt teen ma järgmises episoodis, sest et see episood sai just praegu läbi, sest et ma ütlen nii, vaadake, kui iluses seina me ehitasin, yes! See on imeline sein, see on kõige ilusem sein maailmas, vähemalt selles maailmas, kus elab meedis pullekoik. Ja aitäh, et te vaatasite, visake like kui meedis, kui ei meeldinud, siis seal on vastav nupp ka olemas, aga ei pea vajutama. Te võite siit video ära panna. Kuid, näeme järgmine kord. Tšau!